16 vers 23. Èn a ben taki gi den taki: Disi de san Masra ben taki. Tamara de wan santa rostu dei gi Masra. Tide un musu baka san un wani, èn pori san un wani. Èn san disi tan abra, un kan kibri te leki tamara. Yu si, dati na a faya san un no mag meki ini un tenti, un no mag pori tapu a sabat dei. Yu si, daarom Gado taki un mus hori en santa. Gado poti en apart gi unu. Taki un poti en santa, na wan santa dei gi Gado. A zogenaamde blakaman nanga ingi, un mus hori a sabat dei fu Gado. Yu si, leisi Nehemia 10. Nehemia 10 vers 31. Èn efu den folku fu a kondre sa tyari gudu, efu nyanyan fu seri na a sabat dei, dati wi no sa bai den na a sabat. Yu si, un no mag bai èn seri tapu a sabat dei. Yu si, un no mag bai èn seri tapu a sabat dei. Efu den tra nasi e opo den wenkri fu seri sani, unu no mag bai.